Gururumuz artar, sinirimiz artar, öfkemiz artar, mücadele isteğimiz, irademiz artar. Bürolarımız açık kalacak. Derneğimiz açık kalacak. Örgütlerimiz büyüyecek, bürolarımız büyüyecek. Nasıl avukatlık yapıldığını göstereceğiz. Nasıl savcılık yapmaları gerektiğini öğreteceğiz. Nasıl yargıçlık yapmaları gerektiğini öğreteceğiz. Hiç kimse hiçbir şekilde geri atmamızı sağlayamayacaktır. Bana bir tek şey söyle. Zafer bizim olacak. Bugün nefesi tutularak bu mücadeleye ara vereceğini, sekte uğratacağını sananlar yanılıyorlar. Biz işçilerin, öğrencilerin, devrimcilerin, gecekonduların, ezilenlerin, yoksulların, Kürt halkının, bu ülkede kim eziliyorsa, bu ülkede kim horlanıyorsa, bu ülkede kimin adalet talebi var ise hiçbir her bedeli göze alarak bu mücadeleyi sürdürmeye devam edeceğiz. Bunun farkındaydık. Tutsak düşeceğimizin, öleceğimizin farkındaydık. Bu farkındalıkla, bunun farkında olarak mücadeleyi sürdürdük. Bu mücadele bugün devam ediyor. Buradasınız, gözümüz arkada değil. Bu mücadele sürüyor. Hiç kesintisiz sürecek, buna inanıyoruz. Milim sapmayacak, tek adım geri atmayacak. Buradaki yoldaşlarımız, arkadaşlarımız, meslektaşlarımız bunun teminatıdır. Hepinizi çok seviyoruz. Halkımızı çok seviyoruz. İşçileri çok seviyoruz. Hepinizi çok seviyoruz ve inanıyoruz ki kazanacağız. Ces avocats, membres du Bureau du droit du peuple et de l'Association des juristes progressistes, défendent les familles de ces dizaines d'innocents abattus chaque année sous prétexte qu'ils n'ont pas obéi aux injonctions des forces de l'ordre. Ils défendent les ouvriers, dont les syndicats sont pris d'assaut par la police. Ils défendent les travailleurs tabassés en rue parce qu'ils réclament de leurs patrons leurs salaires impayés. Ils défendent les élèves chassés de leur école, les étudiants qui, exposés aux enquêtes disciplinaires, sont privés d'enseignement. Ils défendent les personnes mutilées ou assassinées dans les commissariats, les locaux de la sûreté ou en prison. Ils défendent les femmes qui, au nom de l'honneur familial et des traditions, sont tuées ou handicapées à vie par leurs proches. Ils défendent les causes environnementales, les ressources naturelles de leur pays, face aux projets de centrales hydroélectriques, face à l'utilisation de cyanure pour l'extraction de l'or et face aux centrales nucléaires. Ils défendent le peuple kurde qui gît dans un océan de sang. Bref, ils sont les avocats des victimes, des défavorisés, des exclus, des méprisés, des opprimés.
l'activisme des avocats révolutionnaires devenait de plus en plus gênant aux yeux du pouvoir. Ils ont organisé des séminaires publics sur les droits constitutionnels pour que chaque citoyen puisse se défendre face à la répression policière. Pour encourager les citoyens victimes de la violence de l'État à porter plainte, ils ont lancé une ligne téléphonique d'urgence appelée SOS Police, parodiant la hotline qui permet de faire appel à la police en cas d'urgence. Les avocats militants ont reçu des menaces de la police à cause de ces deux campagnes. Ils ont même fait l'objet d'une plainte pour diffamation. Sizin Çağdaş Hukukçular Derneği'nde yataklıktan ve şeyden almasınlar bu verdiğiniz derslerden dolayı. Çekinmiyor musunuz bunları verirken? Yardım ve Kuvvetli yataklık. avukatlar yetiştirdik. Kuvvetli avukatlar yetiştirdik. Bizi kurtaracaklarına umuyoruz. Böyle bir durumda etkili yeni genç üyelerimiz var. Bu eğitimleri aldılar, hatta veriyorlar. Hayır, hiç endişe etmiyoruz. Temel anayasal haklarını insanlara öğretmek, siyasal muhalefetin avukatlığını yapmak, Çağdaş Hukukçular Derneği'nin 1974 yılından beri yaptığı bir iş. Mutluluk duyarak yapıyoruz. Korkmadan, çekinmeden yapıyoruz. Evet Selçuk Bey, çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız için. Çok da iyi bir şey yapıyorsunuz. Çünkü bilgi sahibi olmak her konuda olduğu gibi bu konularda da önemli. Helesine böylesine günlerde herkesin ister bir suça karışmış ya da karışmamış olsun bu bilgileri en azından bilmesini ben de önemsiyorum. Siz de önemsiyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Les avocats révolutionnaires turcs se trouvent en prison depuis le 18 janvier 2013. Vous pouvez contribuer à leur libération en manifestant devant les ambassades turques, en signant des pétitions réclamant leur libération ou en collectant des signatures, en participant aux audiences de leur procès ou en écrivant aux autorités turques. Ne tardez pas, leur liberté est peut-être entre vos mains.